Shalom, Shalom. horas madihita saluhutna. Huriani tuhata, amanami, inanami, dohotna poso bulung, nah hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus, naro di bagas joroon, suang songoni, namandohoti parmingguanon, marhite live streaming di bagas nabe, hupasahat hamima, selamat hari Minggu, selamat beribadah. Selamat hari Minggu. Ada orang tapuka parmingguata, taparade marohata di bagasan tangyang nahohom, martangyang mahita. Amin. Maradehitasian buku ND nomor 524 ayat sada rodi ayat tolu di ayat tolu rap jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohat goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu manata madituhani, mar guru tusado lomoni rohana, mar parbuehon parbue, mar hite-hite saluhut ulaon nadenggan. Oloi hamu ma Jahoba marhite hitelas niroha. Robe mahamu tujolona marhite hite olop-olop. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Sailehon matuhami rohana togu nabadia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan. Sailehon dame tuhami, asasonang hami mangolu di bagasan pangondingami, sai marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami. Sai ramoti jalapargogoi mahami, marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan.
Tatangihon mapati ni debata di minggu sadarion ima nanyenet sian Galatia bidu onom ayat sia ro di ayat 10. Hata ni debata alai unang marnalo jahita mabaen nadenggani ai namanggo tildo hita muse ditikinai anggo sopargale hita nuaing atong bitsan sadihari dope taulahon manadenggan di saluhut halak alai gumodang ma tudongatta sahaporseon ima sahakna atong rap mangidogogo mahita ti Tuhan debata lau mangun tatopo timadosata di adopani Tuhan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasohatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladangadong haporseaon di bagasan rohanaminian. Saluhut dohami madibil sian akka dalanmu. Macai godang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani dengga ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami dohot pangaleson nami. Say ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham dinosa nami nagodangi. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa.
Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibain tuhita hobar tu aka dosata, jala dang dibalos hon tuhita hobar tu aka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Tangihon hamu maha tani debata, turpuk epistol di mingguon, ima natar surat di pesalmen bidu 24, mamuka ayat sada ro di ayat pitu. Tajahama marsikap soring. Ha tani debata, edes yan aka anak ni sikora, dengganai aka inganami ali Jahoba Zebaut. Pola dolangan jalmaras rohaku dibahen lumuna di aka alaman di Jahoba. Marolop-olop dorohaku dohot sibuku tedebata namangudu. Gari aporik jupangan jabu. Jala leang-leang dapotan asarna bain inganan ni aka anakna. Madok akal langgatan pamilian tuho ale Jahoba Zebaut. Rajaku dohot debataku. Martua ma'aka namangingani bagasmu, sayhodo pujian nasida. Martua mahalak ia di bagasan ho hagogo onna. Ia rohana sida di bagasan manuju dalanatikot. Aka na ubulus rora partangisan, ibana do di bahen mualna. Gabe marulai pasu-pasu nasida. Ido sahatna martua do akka natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Tuhan Allah
tidakon ma haporseotai, songo nahina tidakon ni dongata sa haporseaon di sadok portibion. Rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangi tohotanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya todi parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuata, na tumao na bernit di panguman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubannya toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudu tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangungui halak na mangulu dohot na mate. Au persea ditodi parbadia, jaladong sadahudia na badia, huria hatopon ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangluan na sora suda. Amin. Tabege makur sian punguan hosana.
Deborah Borunababan. Nomor alamat di Kebagusan 3, Pasar Keon Seksi AMA tahun 2020 November 2025 di ibadah Manogot pukul 8.30 WIB. Seksi AMA mengundang Sandok AMA asa boiro mangodopi pesta puncak di Parheoni saitar sangap maguarni tuhata. Tikting pasapuluhon seminar kesehatan di Patupa Dewan Diakonis Seksi Kesehatan HKBP Sudirman Jakarta bekerja sama dan HKBP Sudirman Jakarta bekerja sama dohot Rumah Sakit MRCC Siloam Semanggi seminar kesehatan di hari Minggu tanggal 9 November 2025 pukul 10 sada sahatu pukul 12.30 WIB maringanan di Gereja HKBP Sudirman Jakarta lantai tolu dengan topik hidup sehat tanpa diabetes. Kegiatan acara talkshow dan tanya jawab. Pendaftaran boido dihubungi itu klinik Bethesda. Nama ngihut kegiatan dewan-dewan, Ima Dewan Koinonia, Marturia, Dohot Diakonia, Boi Matajaha di Warta Tabe. Mandok Mauliate, Tabe. Mandok Mauliate, HKBP Sudirman Jakarta, Mandok Mauliate te keluarga Inang Kasimlon, Opung Joshua, na Paradeon Snack dohot bunga altar di hari Minggu tanggal 2 Namar Said di Bagas Parsaiton na adong di rumah sakit suang songoni nang di Bagasan Nabe tajahama di buku tikting tabe jala tatangel honma nasida asa tumimbu marhahi pason songoni ma tikting na masa dohot nanang masa di huriata maulia tema tuhata nama masu-masu Horas. Tabe gema sosialisasi HKBP Sudirman Jakarta, Shalom, selamat hari Minggu Matuhita Sude. Tidak terasa Amang Inang 2 minggu lagi kita akan merayakan hari ulang tahun ke-64 HKBP Sudirman Jakarta. Oleh karena itu saya mewakili subtema HKBP Sudirman Jakarta dibangun di atas pondasi batu subtema HKBP Sudirman Jakarta dibangun di atas pondasi batu penjuru yang benar dan diperiman dan Kristus. Dan ingin mengingatkan kembali Amang Inang bahwa berikut adalah beberapa rangkaian acara HUT ke-64 tahun gereja kita tahun ini. Dimulai di hari Selasa pada tanggal 11 November pada pukul 6 sore hari kita akan mengadakan ibadah syukur. Dan selama ibadah syukur ini kita akan mengadakan perjamuan kudus. Oleh karena itu kami mengharapkan seluruh jemaat HKBP Sudirman Jakarta, ya Simanjuntak dan juga tentunya ada adik-adik kita dari Panti Asuhan Elim HKBP. Dilanjutkan lagi pada tanggal 16 November pada hari Minggu kita akan mengadakan ibadah seperti biasa pada pukul 8.30 pagi. Dan ini merupakan ibadah minggu, tetapi sekaligus kita akan merayakan ulang tahun gereja kita. Lalu setelah ibadah minggu, kami mengharapkan seluruh jemaat untuk dapat bersama-sama ke ruang GSG di lantai 1 untuk kita mengikuti acara puncak perayaan HUT HKBP Sudirman yang ke-64. Oleh karena itu, Amang dan Inang mohon diingat bahwa pada hari ini, pada hari tanggal 16 November ini, kita jangan langsung pulang, tetapi kita bersama-sama merayakan ulang tahun ulang tahun gereja kita. Dan dalam acara tersebut salah satunya nanti ulang tahun gereja kita. Dan dalam acara tersebut salah satunya nanti kita akan ada torch dan juga taman gereja baik itu di belakang ataupun di depan gereja. Halaman dan DTG di mana per voucher tersebut dinilai sekitar Rp200.000. Dan dengan nilai Rp200.000 tersebut, jemaat sudah dapat berkontribusi untuk minimum 1 meter persegi taman atau halaman gereja yang akan dibangun. Jadi Amang dan Inang bisa dapat membeli minimum 1 voucher, tapi tentunya kalau ingin membeli lebih dari 1, kami akan dengan sangat sukacita. Dan untuk dapat membeli voucher GTG tersebut dapat diperoleh di masing-masing ketua Sintua Week dan juga kami ada panitia HUT yang ada di tiap-tiap week seperti ada di layar. Ini adalah representasi atau PIC dari masing-masing di week dari pembelian tersebut agar dapat dibawa jangan hilang pada hari tersebut.
Selain itu, kita juga mengadakan bazar makanan yang mungkin Amang dan Inang telah lihat. Mulai dari tanggal 5 Oktober kami mengadakan bazar makanan mingguan. Jadi kami mengucapkan terima kasih untuk Amang dan Inang yang mungkin selama ini telah membeli. Dan untuk bazar makanan kami tetap akan adakan sampai tanggal 9 November. Dan tidak ketinggalan juga pada tanggal 2 November kami akan ada Grand Bazar. Jadi kenapa kami namakan ini Grand Bazar, karena setelah ibadah minggu pada tanggal 2 November tersebut kami mengajak Amang Inang seluruh jemaat pada saat selesai dari gereja untuk tidak pulang terlebih dahulu di halaman gereja. Kita bisa nanti akan ada Grand Bazar di mana Amang dan Inang bisa makan bersama dengan keluarga di situ juga, dan tentunya ada acara yang kami juga sediakan, yaitu kita bisa bernyanyi, berkaraoke bersama dan Lisbeti Saragi Boru Tambunan. Nah, oleh karena itu kami tentu mengharapkan untuk makanan tersebut nanti dapat diorder sebelumnya untuk mempermudah juga nanti pada saat pembelian dan distribusi pada hari tersebut. Dan mohon diingat karena ini minggu depan Amang dan Inang, parkir gereja tidak juga dapat digunakan pada tanggal tersebut. Jadi kami juga menghimbau agar jemaat juga dapat menggunakan gedung sebelah. Dan terakhir juga seperti yang kami telah informasikan bahwa gereja juga memiliki beberapa ornamen bagian dari pembangunan fisik yang masih membutuhkan bantuan donasi dari jemaat. Amang atau Inang bisa juga memilih bagian dari sarana penunjang mana yang ingin didonasikan. Oleh karena itu kami juga ada proposal donasi ornamen, dapat menghubungi Nyonya Pandiangan atau Kak Sihar Boru Simanjuntak seperti yang ada di layar. Atas nama Panitia HUT saya mengucapkan terima kasih atas dukungan seluruh jemaat semenjak 3 minggu ini kami telah mengadakan beberapa aktivitas penggalangan dana pembangunan dalam rangka HUT gereja kita. Kita doakan semoga rangkaian acara HUT ke-64 gereja kita tahun ini dapat berjalan baik. Dan sekali lagi kami mohon dukungan terbaik dari Amang, Inang Parhalado dan seluruh jemaat HKBP Sudirman untuk dapat memberikan dukungan yang terbaik untuk pendanaan pembangunan gereja kita agar dapat segera selesai. Terima kasih dukungannya Amang dan Inang sekalian, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Marede hitasian buku Ede nomor 22 ayat sada ro di ayat 5 tapapungu ma peleata.
Dame ni debata na sumurong siya saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate, dohot pikiram mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom. Horas madihamu amang dohot tamuinang. Mauliate ma di tuhata. Jalo hamuma barita na uli o jahan ni parsaurata jamita di minggu na badia sadarion. Imana tersurat di 2 Timotius bidu tolu ayat 10 rodi ayat 10 pitu. 2 Timotius bidu tolu ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Songonoma didok disi paihuti hutamuma asa hujahahami. Alai diihut tokodo au dipoda, diparange, ditahi, dihapor seaon, dilabas holong dohot benget ni roha. Di bagasan akka pangalilion, hapor suhon, akka nama satu au, di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangalilion nasay gudang 2 taon. Jala di palua Tuhani do au sian saluhut nai. Alay daktar bae sohonalile nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Jesus. Alay na makapugani hamaguan na do akka parjahat dohot si ulas uti-utian na pautotohod do nasida huhut di pautoto. Alayang goho sa imian ma di bagasan akka naginuruhon jalanaw hinapor siyami ay di botohodo na mangajar hosa tuho. Huhut ala di botoho sian siete hetehomidope surat na badiai namargogo pabisukoko asataruli di haluaon marhite-hite hapor seaon di Kristus Jesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamudai mamitsang pauliulihon manugunogu di bagasan hari pason asa ripas halak ni debata hobas tu nasa ulaon na dinggan asa ripas halak ni debata hobas tu nasa ulaon na dinggan. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata dihamu amanami inanami hahaanggin ng pinaribot na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Ringgas jalahobas tuulaon na dinggan diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Ido na perjolo bahwa Alkitab kita itu bukan sekedar buku sejarah atau kumpulan ajaran moral, tetapi Alkitab sungguh-sungguh adalah firman Allah yang hidup. Barita pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah. Firman itu adalah Allah. Firman itu menjadi daging, ya. Firman itu menjadi daging atau firman itu menjadi manusia di dalam diri Yesus Kristus. Lalu kesimpulan bahwa Allah yang kita imani di dalam pikiran dohot akka sakap-sakap didok boy mengubah hati pikiran jala boy manada dia nasitong
dia naso sitong. Jadi sangat luar biasa sesungguhnya, ya. Didok marhite bibel tai dilehon sada pangatusion pemahaman laho didok manada dia nasitong, dia naso sitong. Jalan mangihut musaya hamu amanginang nahi naholongan marhite bibel tai ima barita naulii ima hatani debatasa diri di leon tuhita habisuhon lau manibang lau manakasi dia mah napatut hanguluhonoton dia naso si hanguluhonoton alanido nang di ayat no kujahan akin namadok ay nasa surati sinihaton ni debatado jala hasea mamudai hasea mamicang pauli-ulihon manugu-nugu di bagasan hati goran. Torop do ujui memperkenalkan akapoda-poda pengajaran di luar pengajaran Alkitab. Adong mai marhite sian aka utok-utok labe di pangasahon. Adong mai marhite oral mulut, marhite barita ni barita, lalu dibaritahon. Jadi banyak penyesatan pada masa itu. Jaladakolani satu tantangan yang sangat hebat tung namaul dojolma mangulahon ulau nadinggan. Mengapa? Karena berbuat baik pada masa itu satu tantangan yang sangat hebat. Babayako kamu maneng nadingga diula tong sisurang. Babuana mah molok sisurang. Dengi, hamu kadongan molo nasi surang di halak Batak jeamai, alayu molo nasi bukus batabu mai, idu tahe, molo nasi surang marjea mai ba, agu tahe gelek kusudi holan nasi surang ngendana tua-tua, itu, alayu molo nasi bukus tabu do tahe amangina batabu ate. Molo lau mangalak nasi padang, lau mangalak panggang bedua, bukus somain taridon wae. Dang di alang di tempat, lalu dibungkus, dibawa pulang, batabu dua tonge, ade. Nah, alai molo nasi surang, marjea ma. Piga geleng mupuangin nasa pulu. Ah tuane huba, daung bangguang marjea do. Ay holan nasi surang go gelek kuna sa pulu nina, amak puang hama magona yate. Nah, kembali. Pada masa itu, ya mangulahon nadinggan tong si surang. Bah, so dia nama. Nadingga taula alai tong si surang. Tapi nggak apa-apa lah jika memang dunia ya menolak perbuatan baik itu sebab firman Tuhan sudah mengatakan akan naik porsea di Kristus Yesus ikokonalele dui. Itu saya alami dulu ketika saya pendeta resort di Cibitung. Hona lele di Partangyangan, hona danggura jabu, harus berpindah-pindah sana sini, ya, lau beribadah dot na asing. Tetapi, ya, untuk segala sesuatunya ada waktunya, ada masa puji Tuhan. Sekarang gereja itu sudah mulai berkembang. Nah, bahkan pelayan di situ yang full timer sudah masuk 2 pendeta, sebelumnya guru huria yang full timer dari kantor pusat. Bersama dengan pendeta resort waktu itu di zamannya saya. Tetapi di belakang saya sudah 2 tenaga pendeta dan yang lain. Nah, yang mau dikatakan Amang dan Inang, Alkitab mengatakan sungguh benar bahwa orang yang mau ikut Tuhan sudah pasti ya dihasugohon portibion. Boasa ala memang barita nauli mangajarhon tuaka naulo mangihuton Tuhan Yesus Kristus ikon ulahononna nadinggan. Jadi belum tentu semua orang senang ketika kita berbuat yang baik. Bodoh dohonon di jalan masa orang atau le mabada karubino toina. Anong kapedok da karubino langin na muse.
ina kita he. Hape mertua mahita, molo adong dope olo jolma lau mangulahon, nadenggan. Bahido dah. Nah, di sini Paulus ya mengingatkan Timotius. Timotius menjadi pelayan Tuhan, bahkan dia sudah memimpin gereja pada zamannya di usia yang masih belia. Coba kita bayangkan. Sah duli-duli pangalapan dia kapuda. Wow. Molo halak bata ki, dan aku peho. Buah baju ku orang. Unak ko mamudai, inon na di. Ada pernah begitu? Molo aku pe zaman unang betong. Ante. Jadi tidak menentukan usia, ya, bahwa itu pertanda sudah dewasa dalam segala hal. Tidak. Nah, jadi Paulus sebagai bapak rohani bagi Timotius dan Timotius sendiri sebagai anak rohani yang walaupun menurut Paulus Timotius itu sudah sungguh-sungguh siap untuk itu, tetapi selalu diingatkan parjolo didok ida maau borak dunian molo hatai ida maau, itu satu perkataan yang harus dipertanggungjawabkan. Dosu-dosu kalak nama mudai hamuna sutung didok jolma atau oleh mahir hola pacur hola kata dua ini kan nasihatnya sangat bagus sampai meleleh rupanya. Hati-hati ikos sonodo dang boy songonan nina hape sada pena dok nai dangadong dihanguluhon tong kosong nyaring songod dia mai gabe contoh teladan. Kembali orang bijak mengatakan melakukan yang baik apalagi menjadi teladan itu tidak segampang membalikkan tangan. Sama halnya dengan menelan itu juga itu tidak gampang. Menelan bagi orang bijak itu sangat dalam maknanya. Itu juga tidak gampang. Baharu naung rade ijo puto tepu dangi belum tentu boleh lewat ise lansia di sondok punguanina na hadir minggu lalu di ngota besi matuana doli HP cepek tangyangna ala ni piana mangida rabusan ni jagali dangi ibu atoni mana saat si matuana doli martangyang sedang berjalan itu ribut duton HP singkat tangyangi itor amen belum ketelan pada akhirnya indah na burjuru si matuane pak indah tanggurungai di son itor keluar mah dungi di soro. Nah amang do tamu inang didokon ya memberikan nasihat menjadi teladan tudos maidang naurai ibarat. Jadi unang ulo itor merasa puas dan terlena. Jadi tahamalateho do molo adong nasayulo paingoton. Molo dang ulo paingoton berarti si pasongi di mana si pasingoti, ada banyak begitu kan? Diberikan nasihat gabi dibayak ko ni hera si pasongit. Babuhina pe ulo mamarsongit. So dia mabuhina marsongit amanginang. Mabir pese-pese mangida. Dakola pese-pese mabihar. Inatay pe mabir mangida. Hati. Manang amatay mabir mangida inatay. Ala topu di bereng marsongi ibuhin inatay. Hati. So dia mawajah na marsongit. Patuduhamu majo praktek ko kamu majo. Alana sudi wajahmu na manginang bodo hubereng. Apal naldo di pertikian arianon. Hati. Ido, alai puji Tuhan. Dangadong wajah na marsongit. Wajah na ceria do sude. Jala bersahaja. Amin. Ido. Narong ko hubereng sada modohodok. Ido ba na sedikit gabi. Jiunang modohodok kamu manugo do pion. Hati. Dakpola tudok kuisi. Hati. Baik, imajotusi. Hurian itu hatta nahina holongan. Namar sahur di bagasan. Tuhan Yesus Kristus tu hatta hudok nakin. Mangulahon na dinggan memang dang ulaw namurai.
Alai lau semua hape ikon ulahonot tadui bicat sadi hari pe taulahon ma nadinggan tui sejumolo di dok tu najumonok sutuk songot tanganon ya tu nadau tu hape di najonok dang tu tole masing-masing jomang tanganon dungduk kamu majonyo dapok manangdang dapok do manangdang. Jadi boy duit aku berhot taringot tu halak. Dina dawan sahat dina jonok dang sahat. Indah kan? Nah, amang dohot tamu inang. Nah hinaholongan kembali. Atik pemaol mangulahon na denggani. Sadok ikon ulahon tado apapun kata dunia. Sebab itu gambaran dari identitas kita sebagai anak-anak Allah. Bayi duda. Jadi suatu ngadok kalak da suguro hana alai boto dengan donganna. Dengan pabain di donganna. Dohot na asing. Sado apapun kata dunia, mari kita lakukan yang terbaik. Nah, namangigut muse tuhita saluhut na pungudison akana hinaholongan didok ikon hobas di ulaon nadenggan. Ikon hobas tu ulaun nadinggan. Baunang do tutu permituan lau sahali manang 5 hari ibaga sa minggu HP tu gereja dang ro nang guapala sahali sabulan. Ante. Tu pesta lau ti hari Sabtu alai tu gereja sahali satau pe dakya darida. Sahik ni hala ahmai. Sahik ni hala ahya nginang. Halak Batak. Ay molo didok halak Batak kato halak Batak. Lah suadong go sumamu. Suadong go dek muhubere gina. Ay turbikas do. Hidu kan? Lah hula-hula petahoi. Lah inang bau pe ulo pastapon. Ima molo halak Batak. Molo pola idok rupani. Dangadong adat muninna. Alay molo idok. Ay so hubo tu ba. Inna situata misalna. Ay ruas nami. Tuk songgo partor di gereja ini biasa deh. HP mulai dok tu bahkan dah dong partor di gereja ini nak amang tah itu tu. Nah, sehali satau pe nama ulah luluan inna misalna. Nah, tuhita saluhut na pungudison aka na hinaholongan di dok. Hobas mahita tu ulaun na denggan. Kalau bukan kita siapa lagi amang dohot tamuinang. Nah, jadi didok asari pas asa sempurna halak ni debata didok hobas tu ulaun nadenggan akadia manadenggani boy di putih-putih hamu di ngulu namar huria dia ma nadenggani. Nah jadi ngulu namar huria ngulu partor dion ibarat nih madok kata dange audison hamu pasif dodisi aktif holan pendengar. Alai lau mangulahon ala aktif doi dangi disoma nagabe pertanyaan na. Sutu mau tutu au pe holam makatahon. Hamu pe holam mananginangi. Alai neneng dohonon rak mangulahon mahita. Au sadiri sama padita. Hamu sama ruas nehuria. Baik parhalado di ulaon nadenggani. Amin. Maido pa. Ada yang bui dong onokku saya ausia no mertubi-tubi madok HP ausa diri pe dang miat disi idon waing. Nah jadi ikut saluhu dohita rapi tama katahon rapi tama ngulahon. Nah baik tuhita saluhut na pungudison aka nahina holongan. Tahanguluhod do ngulu namar Tuhanon. Tahanguluhod do barita nauli hata ni debatadoi bohama laho paturehon nguluta di parsaurata tungulu nadenggan tetapi tidak sebatas di situ. Alai nau balga si hanguluhonota jalaido natahirim dumenggan sian nadenggan di portibion ima dung sahat hita sugut tu hasapuran reai. Torop do penasiati
Ibu tahu hamu dede tahe dihasapuran hamu sudah pardosai bahasa biar hamu manabung nasi boto hamu do deo kamu sali-sali amanginang de buket detai ade nah ima joto si namangihud nakin adong do sia julu ado guarna do nakit tahe sosialisasi taringo tu pesta aha pesta ulang tahun ni Huriata napa ono 4 tahun ise manong sorang ono 4 tahun na salpu martudu majo hamu. Oh berarti remaja do pegudanganon na pungon aidang piga na martudu ise ma nong sorang ono 4. Iya puji Tuhan ngapatut Lubi 9 tahun. Puji Tuhan. Martoba johita tu Tuhan ni. Sia puluh sia tahun. Boru tapu bolonon. Naik 100 tahun maun. Au boy jong dohono tado dehonon na basado. Tuhan ni. Haulion na isido pene. Memang nauli-uli boru tapu bolon. Ala tubuh ni boru tapu bolon doa tongon. Ate, ngatuk pek sorma tua hoda tua ate, ngapa lagi jang umurmu, ate, basong ko masuk lobi pinoparmu, ate, hello, jadi adong do onom na marulak tahu sadarion, husurati do inakin, parjolo da koto hadir nuang di soda, anggoni ko jowok kujo. Irma Romauli Siagian, dia macol manion. Selamat ulang tahun bagimu, saudariku. Jerei Erlando Coki Tambunan, dia macol manion. Selamat ulang tahun bagimu. Las Maria Siagian, di dia doho itu. Dak kadir nang dison. Rosi Oma Kusumawati. Nah tu dia do lawan waingon. Rudi Sulung Sotarduga. Ulang tahun saudara, selamat ulang tahun bagimu. Dia doho. Bahola no pusi Joshua do na hadir na ulang tahun sadarion. Nanti berarti tetap dia sampai masa tuanya teladan mengingat hari lahirnya jala hadir tu bagas joron. Babiri kamu juni sia bingon nama sio paun jala si tugu-tuguon. Alai di ulang tahun nai diingok doro tu bagas joron. Satu keteladanan yang baik menurut saya. Ade ulang tahunnya no raya no muna do. Anak kau dari suku nak kuai, dangi boto ino ni aman ngahi patu pahamu. Raya hono muna do. Edo, nah walaupun sekedar ya selalu dalam sukacita. Dang doho biawan non. Ay hulak kami sa umar jamita terbang namawan non tu Sumatera. Lau madoho tirapo padita. Nak peso doho tahu, dangi ba pamputo hamuman no buti. Odo perayaannya makpadita naung doho mau disonin nahamu amin din nokudi ande nah baik selamat ulang tahun ma ande nah huripum ma jami tahun didok di topik tainakin ripas jalahobas tu ulaun nadinggan tadukung ma ari 10 ono botahenakin ulang tahun ni Huriata bukan tanggalnya. Tanggal 3. Tanggal 3. 12. 11. Nah, dang na sohuboto sa sitonga. Dalaku doi asahamu sadiri mardok. Hido. Jadi, ingot tamu mai. Ulaw na dengga doi. Hadir masude na pungod dison sadarion. Boas sadanay. Amin. Berarti mau lo 500 orang na hadiron ikon adong ma 1000 halak. Ise mabuanok ko boleh na
Manang naisip tahu, o pahamu tuson. Ate, iparade panitia do, marsipanganon. Ido tahe panitia. Alay batong matong, tatapamuma ulaw ni, gudang dope si pareahan, asalamuli denggan huriaon. Nah, naparpudi ma, sa mingguon, borha dohami, tolupad dita di huriata, ulaw na denggan dui, sutung buti di rohamu, ay basa pole tertulu borhat, memang, iko borhat do. Laos di Amerika pe mana di melayani di dia pe, semua yang sudah ditahbiskan, diwajibkan mengikuti rapat pendeta HKBP sebagaimana yang sudah diaturkan. Alani borhak dohami anon holan amin amin persiapan untuk berangkat amat ta uluata marsugut inang pandita nurista lunga lebih awal parjolo tu sidipuan laus ziarah nasida jalan nasida musa parjolo tu somulak ala parjolo nasida borhat. Jadi husetti kami do jangan kekosongan pendeta di huriata. Nah, jadi molobor HP kami anon Tuhan tama mangaramuti hamu tangyako kamu nak kami dengan mardalan akarabo siutonon nami lau pauli-ulihon asatu dengganna HKBP. Tuhan memberkati. Amin. Martangya kita. Pinuji wale debata di sude dengga basam di luas sohami dituturi di paingot. Sai disunggul-sungguli marhitia kahatapu da si paingot pinasahan ni si Paulus tu si Timotius asa margogo ibana mangula ulaw na dinggan ima patol hason barita nauli jala barita nauli ikon mangulu marhite aka parbue ni pabahenan Tuhan Jehovah di batanami dang namura tutu patupahon na dinggan ala portibion dang makalomohon akan nadinggani. Alay dang gabi matsohot tami patupahon nadinggan ikon ulahonon nami do nadinggan. Apapun kata dunia sebagai anak-anak Allah harus berjuang untuk melakukan yang terbaik. Tuhan debata. Mauliate di hari sadarion adong ono pala ruas ni huriam namar ulang tahun jala di bagasa sa mingguon adong do tartumorop namar ulang tahun pasu-pasu ma sudi akar ruas ni huriam namar ulang tahun anggiat songon inang opu Joshua si matupang boruta pubolonon pola ngadi pareak umur sia puluh sia tahun sapala naung diliok ko gajang ni umur di inanami do di sudia karwasmu tabai mahahi pason dohot aka pasu-pasum Tuhan Jehovah di batanami tuari minggu naroon patupaun ni ama pesta parheheon ama jala tu bulan November mangihut muse huriam patupahon pesta ulang tahun ni huriamon napa ono pulu opaton saluhut nai Tuhan huula hami mai sian nasarohanami sungguh-sungguh lau paulihon huriam jala tau hamuliaon pasangapon goarmu doi dada goar nami nanaing marmulia sardok goarmu ikon rara tuliat portibion Tuhan Jehovah debata nami sipulma ibadah nami asini roham dang matsohot lau mula kan nak karwasmu Tuhan ramoti nasida di perdalanan sonang soharibu-ribuan marhite Yesus Kristus jalo tangiang nami jala sesa dosa nami amin. Baik manginang tau duti acarata marhite na maredde hita sian buku ede 716 tapasahat pelihata tu pembangunan dohot tu huria maredde hita
Tatangyakon mapiliata, ali di bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa, na mauliutus. Hupa sahat tamima, siyan na niliomitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhaseak kami pilihanon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam, doho dipor tibion, buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam hutadda hami, godang ni siloleo mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harazaumu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon sogon na di banua gijang, leo matuhami sadarion, hangoluan siapari, sisa madusa nami, songon panesanami, di dosa di dongan, namardusa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jaladi ramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurho madamena tuto dim.